Si to u Holandiji u stvari svi vi, ali ste znali da je to kraj? Kraj jedne zemlje, kraj jedne priče, kraj jedne ere? Pa evo ovako, mi kad smo se kvalifikovali, mi smo pred put sa priprema odputovali za Firencu da odigramo prijateljsku utakmicu protiv Fiorentine, da bi ranije pre svih ostalih otišli za Švedsku, jer smo računali kad već budemo tamo, valjda nas onda neće izbaciti. I onda smo već na putu za Firencu, mislim da je na aerodromu, osim došao da se pozdravi Savu Tučan, ja vjerujem da nije danima spavao. A iz Firence smo leteli za Cirih, gdje su dva osvjedočena Jugoslovena, Faruk Hadžibegić i Mehmet Baždarović, koji danas na Viberu ima sliku s adresom grbom Jugoslavije, došli onako maltene uplakani da nas pozdrave pred put za Švedsku. I to je već, vidjelo se da to već je pri kraju. I pogotovo u Švedskoj, to iščekivanje, onda saznanje da ćemo da se vratimo, onda šikaniranje koje smo doživjeli pri povratku za Beograd i hrabrost ili ludost našeg tada Novosađanina, pokojnog Steve Popova, čuvenog pilota, koji nas je tada vraćao nazad, gdje su ga stopirali i opstruirali da mu ne daju gorivo. Mi smo proveli 6 sati na aerodromu. To je jako interesantna priča, gdje je on rekao u jednom trenutku ne daju nam gorivo, a svako malo su trebale cisterne da dođu, ali nikako da dođu. Mi smo jednom ulazili i onda oni kažu nemojte, sačekajte, evo sad će. Mi se vratimo ponovo u aerodromsku zgradu, da opet nema tih. I Popov kaže ulazite, letimo na moju odgovornost, vjerojatno je to bio dobar blef. Sletet ćemo na autoput u Poljskoj ako ne budemo imali goriva, jer Steva je poleteo iz Beograda za Stokholm, ali su ga negdje NATO-vi avioni dali iznad Mađarske, vratili, pa je morao da ide oko Rumunije, ne znam kuda je sve išao, da bi došao do Stokholma i potrošio je gorivo da nije mogao da se vrati do Beograda. Onda smo mi ušli u avion i navodno trebali da poletimo i zatvorili vrata od aviona, da bi kasnije neko zaista lupao i rekao stvarno otvorite, evo ih cisterne iza ćoška. I onda smo natankirali su nam gorivo i onda smo mi poleteli i ja i Siniša Mihajlović imali smo protekciju jer je Steva Popov Novosađanin i ludi navijač Vojvodine i onda smo mi sedeli u kabini i onda je on rekao vidite, sad ćemo ovu najfrekventniju visinu kod aerodroma da im držimo što duže, da im malo vratimo ovo što su nas maltretirali, jer im je ta visina valjda bila potrebna, ne znam, radi drugih aviona ili valjda je bilo običaj da se sa te visine avioni uklone što pre. I onda su ga oni zaista nekoliko puta upozoravali da se skloni s te visine i on je to malo taljavao, nije to ispunio odmah kad su oni želeli. I interesantno je tako kad smo se vraćali i bili nad Beogradom, pokojni reporter Mijajlović, sjećate ga se? Mijajlo Kostić? Izvinjavam se. Mijajlo Kostić je iz kabine gdje smo, ja i Siniša svo vreme sedeli, dobio vezu i javljao Jugoslaviji da se posljednji avion pred sankcije vraća. Ja mislim u tom avionu je bilo veća gužva nego u GSP-ovom busu koji je na najfrekventnijoj liniji. To je sve iz Jugoslavije što je moglo tada da se utrpa u taj avion, to je bilo dupke puno. I onda smo sletali, tada već nije bilo letova nad Beogradom i Steva je opet saobraćaj nije postojao vazdušni. I onda je u kontaktu sa aerodromskom zgradom, kaže Stevo, pa kuda to ideš? Stevo, kuda to ideš? Hoćete me pustiti, kaže jednom, kad nema nigde nikog u vazduhu, da ja sletim kako ja hoću, idemo preko Knez Mihajlove, da zna Jugoslavija da se reprezentacija vraća u Beograd. I da je to posljednji avion. Da, to je ovako bilo kao onaj autobus ko to tamo peva u onom našem čuvenom filmu. Sa boljim, da kažem, sa mnogo boljim srećom epilogom nego što je taj bio.